Mewn deallu grist sy'n achub. A hi a asgor ar fab a thi a elwi ei enw i fiesu canis a fi a warad ei bobl o fi wrth ei pechodau. Mathewyn 21. Canis felly y carodd diw y byd fel y rhoddodd e fe yn ei ganedig fab. Fel na cholla'r pwyf bynnag a gredo yn ddo eith ond cael bywyd tragwyddo. Ioan 3:16. Yr Iesu a ddywedodd wrthod my fi yw y ffordd y gwirionedd a'r bywyd nid yw neb yn dyfod at y tad ond tro fi. Ioan 1:46. Oes y chwaith iachawdwriaeth yn neb arall canis nid oes enw arall dan y neb wedi ei roddi ymhlith dynion trwy yr hwn y mae yn rhaid i ni fod yn gadwedig. Actau 4:12. Canis mi a draddodais i chwi yn gyntaf yr hyn olla dderbyniais hefyd fel y bu Crist farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysbrythurau ac iddo gael ei gladdu. Ac iddo atgyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau 1 Corinthiaid 1:15-4. Yn yr hwn y mae i ni brynedigaeth trwy ei weddif sef maddeant pechodau yn ôl cyfoes ei ras Effesiaid 1:7. Y 4 gwirionedd y mae'n rhaid i ni ei deall yn llawn 1. Mae Duw yn eich caru chi gymaint. Mae am i chi gael bywyd tragwyddol yn y nefoedd gydag ef. Canis felly y carodd Duw y byd. Fel y rhoddodd e fe yn ei ganedig fab fel na cholla'r pwyf bynnag a gredo yn ddo ef ond cael bywyd tragwyddol. Ioan 3:16. Mae am i chi gael bywyd toreithiog ac ystyrlon gydag ef. Ni fel lleidr, ond i ladrata ac i ladd ac i ddifetha. Rwyf fi wedi dyfod i gael bywyd ac i ddynt i gael yn helaethach. Ioan 10:10. Gweithaf hyn, nid yw llawer o bobl yn profi bywyd ystyrlon ac nid ydynt yn siŵr a oes gan ddynt bywyd tragwyddol oherwydd. Dau pechaduris yw dyn wrth natur. Dyna pam ei fod wedi ei wahanu oddi wrth ddiw. Pawb wedi pechu. Canis pawb a bechasant ac a ddeithant yn fyr o ogoniant dyw Rhyfeiniau 3:23. Oherwydd cariad at arian yw gwrau cob drwg. 1 Timotheus 6:10. Cyflog pechod yw marwolaeth. Oherwydd cyflog pechod yw marwolaeth. Rhyfeiniaid 6:23. Yr Beibl yn nodi dau fath o farwolaeth, marwolaeth gorfforol. Ac fel y mae wedi ei osod i ddynion unwaith farw, ond wedi hyn y barn Hebreaid 9:27. Marwolaeth ysbrydol neu wahaniad tragwyddo oddi wrth ddiw yn y fferm. Eith y rhai ofnus ar ahrediniol, ar ffiau, ar llofruddion, ar pyteiniau, ar swynwyr ac ar ei lunaddolwyr. Ar holl dylwyddog a gaeth ei rhan yn y llyn sydd yn llosgi a thân a brwmstan, yr hwn yw yr ail farwolaeth. Datgyddiad 21. Sio dyn wedi ei wahanu oddi wrth ddiw oherwydd ei bechod beth yw'r ateb i'r broblem hon. Yr ydym yn meddwl yn fynych mae yr atebion yw crefydd gweithredoedd da a moesau da. Ond dim ond un ateb sydd gan ddiw. 3. Iesu Grist yw'r unig ffordd i'r nefoedd. Dyma ddatganiad ddiw. Yr Iesu a ddywedodd wrthod my fi yw y ffordd y gwirionedd a'r bywyd nid yw neb yn dyfodd.
dyfod at y tad. Ond tro fi, Ioan 1:46. Calodd y gosblawn am ein pechodau. Canys Crist hefyd a ddioddefodd unwaith dros bechodau, y cyfiawn dros yr amhefiawn, fel y dydau efeni at ddiw wedi ei roddi i farwolaeth yn y clawn. Ond wedi ei gyflymu gan yr ysbryd 1:3-18. Yn yr hwn y mae i ni brynedigaeth trwy ei weddyf sef maddeant pechodau yn ôl cyfoeth ei ras, Effesiaid 1:7. Mae ganddo addewid bywyd tragweddol. Yr hwn sydd yn credu i'r mab sydd ganddo fywyd tragweddol a'r hwn nid yw yn credu i'r mab ni wyl fywyd ond y mae digofaint Duw yn aros arno. Ioan 3:36. Canys cyflog pechod yw marwolaeth. Ond rhodd Duw bywyd tragweddol trwy lesu Grist ein hargwydd. Rhyfeiniaid 6:23. Edwar, mae angen i ni gredu yn Iesu Grist i fod yn gadwedig. Mae ein hiacharddwriaeth yn ddyledus i ras Duw trwy ffydd yn Iesu Grist. Canys trwy ras yr ydych yn gadwedig trwy ffydd. A hynny nid ohonoch eich hunain rhodd Duw ydyw nid o weithredoedd rha i neb ymffostio. Effesiaid 2:9. Canys pwy bynnag a alwo ar enw yr argwydd a fydd cadwedig. Rhyfeiniaid 10:13. Efi pechadur. Gweddwch hyn gyda ffydd argwydd Iesu diolch yn fawr am fyddharu i. Cyfaddefaf fy mod yn bechadur a gofynaf am dyfaddeant. Diolch am eich marwolaeth ar y groes claddu. Ac atgyfodiad i dalu am fy holl bechodau. Yr wyf yn ymddiried yn notfel fy argwydd a gwaredwr. Rwy'n derbyn eich rhodd o fywyd tragweddol ac rwy'n ildio fy mywyd i chi. Cynorthwya fi y byddhau holl orchminion a bod yn dda yn dyolwg. Amen. Sydych chi wedi ymddiried yn Iesu Grist mae'r canlynol wedi digwydd i chi yn awr y mae gennych fywyd tragweddol gyda Duw. A hyn yw ewyllus yr hwn am hanfonodd i, bod pob un ar sydd yn gweled y mab ac yn credu ynddo i gael bywyd tragweddol a mi a'i cyfodaf ef yn y dydd diweddar. Ioan 6:40. Mae eich holl bechodau wedi eu talu a eu maddau. Gorffennol. Presennol dyfodol. Ond ydyn hwn wedi iddo offrymu un aberth dros bechodau am byth a eisteddodd ar ddeheulaw Duw Hebraeth 10:12. Ydych yn greadigaeth newydd yn ngolwg Duw. Dyna ddechrau eich bywyd newydd. Am hynny os oes neb yn Christ, yma efi yn greadur newydd hen bethau a aethant heibio gweled. Yma pob peth wedi myned yn newydd. 2 Corinthiaid 5:17. Daethoch yn blentyn i Duw. Ond cynifer ag ei derbyn i asant ef i fynd hwy a roddes efi awdurdod i ddod yn feibion i Duw. I'r rhai a gredant yn ei enw ef Ioan 1:12. Nid yw gweithredoedd da yn ffordd i ni fod yn gadwedig, ond yn brawf neu'n ffrwyth ein hiachawdwriaeth. Canys ei grefft ef ydym ni. Wedi ein creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da, y rhai a ordeiniodd Duw o'r blaen i ni rodio yn ddynt. Effesiaid 2:10. Ddiwbendithia chi.